Tyrfa yw'r gerdd yma o nghyfrol newydd i Llif Coch Awst, a cherdd yw hi yn sôn am y profiad o fynd lawr at y prom yma yn Aberystwyth i wylio'r drudwy yn hedfan yn gymylau anhygoel o gwmpas y bae, a gweld rhyw elfen grefyddol neu ddefodol bron yn yr arfer 'na o gasglu gyda'n gilydd ar y prom i wylio y, yr, y, y peth yma. Yym, a gweld yym, ein bod ni'n agos at fyd natur yn y profiad yna, ond hefyd yn bell iawn o fyd natur, yn yr ystyr bod ni ddim yn deall be sy'n gyrru'r adar i, uh, i ymddwyn yn y ffordd yma. Felly, uh, tyrfa uh, yw'r gerdd. At bromenâd yr adar, y down heno bob yn bar i weddio da'r ddaear. Wrth y môr, allor yw hwn. Y glannau lle pengliniwn yn fishi ein defosiwn, fel un, hyd nes diflanna sagrafen ein hufen iâ fel yr haul. I foli'r ha y down heno bob yn bâr, o raid, at wyrth yr adar, i wylio, fel pe'n alar.